Медалӗн тепӗр енӗ те пур теҫҫӗ халӑхра. Ҫак каларӑш ҫул хӗрринче ҫитӗнекен ӳсен-тӑранпа йывӑҫ-тӗм ыйтӑвне те пырса тивет. Ҫут ҫанталӑк парни руль умӗнче ларакансен курӑмлӑхне чакарса, чӑрмантарса кӗтмен инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫак хӑрушлӑха пӗтерес тӗллевпех Шупашкар-Сӑр автоҫулӑн хӗррисене йывӑҫ-тӗмрен тасатаҫҫӗ. Хӳтӗлев тумӗ тата ятарлӑ техника. Шупашкар-Сӑр ҫул ҫинче хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта автомобиль трасси хӗрринче ашкӑнса ӳсекен йывӑҫ-тӗмсене, курӑка тасатаҫҫӗ. Ку енӗпе тӗллевлӗн ӗҫлеме иртнӗ ҫулах йышӑну туса республика хыснинчен 50 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Тасатма пуҫӑнса пӗлтӗрех, ну, пӗчӗкшен-пӗчӗкшен малалла пыратпӑр, пыратпӑр ӗнтӗ. Все равно ҫитетпӗр пуль тетпӗр ӗнтӗ кӑҫалах ҫанталӑк. Алатри еннелле. Кустарниксем пысӑкраххисем юлаҫҫӗ, вӗсене опрыскивать тӑватпӑр химикатсемпе, чтобы тепӗр ҫулсем валли ытлашши ан тухтӑр. Ӗҫе икӗ тапхӑрпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Пӗлтӗр Шупашкар, Вӑрнар, Ҫӗмӗрле муниципаллӑ округӗсенче тата Трак енре тасату енӗпе тӑрӑшнӑ пулсан кӑҫал вара ҫак вырӑнсене гербицидсемпе сапаҫҫӗ. Ҫак меле республикӑра кӑҫал пуҫласа усӑ кураҫҫӗ. Ҫум курӑка пӗтермелли им-ҫам витӗмлӗ, вӑл 4-5 ҫуллӑха пымалла теҫҫӗ специалистсем. Кӑҫал Шупашкар-Сӑр автоҫулӑн 200-е яхӑн ҫухрӑмне тасатма палӑртаҫҫӗ. Туса ирттерекен ӗҫ водительсен ҫул ҫӳревне хӑрушсӑрлатӗ. Ҫак объекта вӗҫленӗ хыҫҫӑн Энӗш автоҫул хӗррисене Йӗпреҫ поселокӗнчен пуҫласа Улатӑр муниципаллӑ округӗ таран йӗркене кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Михаил Солин.